FM. Nĩ saa 3 sya kĩoko na kĩĩ nĩ kĩvuio kya maũvoo nĩ kwa nzĩa ya ũliku. Aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Amanyĩw'a mbee wa milioni 1.4 ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka mũthelu kwĩ ũmũnthĩ meĩkwatiwe kũlika sukulunĩ sya sekondalĩ ila maneetiwe. Mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, kwĩ ũmũnthĩ aikwatiwe kũtongoesya ĩseso ya kũandĩkĩthya amemba eũ ma kyama kĩĩ kauntinĩ ya Busia. Na ngavana wa kaunti ya Kisii, Simba Arati, kũleana na kĩthito kya kũmwĩw'anĩthya ena mũyumbe wa Mũgirango ya Ĩtheo Silvanus Osoro, kĩla kyambĩĩiw'e nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu. Kwa maũvoo asu, katĩ wa angĩ, nĩ naũkethya na naũthokya nyie nĩtawa Irene Nyamai. Amanyĩw'a mbee wa milioni 1.4 ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka mũthelu kwĩ ũmũnthĩ meĩkwatiwa kũlika sukulunĩ sya sekondalĩ ila maneetiwe. Amanyĩw'a aa melika sukulunĩ sya sekondalĩ kavindanĩ kaa Akenya mavinyĩĩtwe nĩ kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, vala ve na amanyĩw'a methĩĩtwe mekwetye ũũngamĩi wa masomo kuma kwĩ ndongoi, vala mekwamba kweteelanga kũkwata ũũngamĩi ũũ ĩtina wa kũselew'a kwa ilovia sya maendeeo ma ilio mbunge, NGCDF. Asyai aingĩ ĩngĩ nĩmaendee na ũnyungunyĩsya fees mwingĩ ũla metĩtwe masukulunĩ ala amanyĩw'a moo maneetiwe, ũte na silikalĩ kumya mwolooto wa fees wa sukulu sya sekondalĩ, na ĩngĩ kũkũlya asyai mathooe uniform kũla matekwenda vate, kana kũla mekwenda vate kũlasimĩthw'a nĩ sukulu. Mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, kwĩ ũmũnthĩ eikwatiwa kũtongoesya ĩseso ya kũandĩkĩthya amemba eũ ma kyama kĩĩ kauntinĩ ya Busia. Odinga eikwatiwa kũtongoesya ĩseso yĩu mũsyĩnĩ wa Malaba saa 4 sya kĩoko, mũsyĩnĩ wa Busia saa 8, vala ĩseso yĩĩ ĩkaendeew'a kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ mũsyĩnĩ wa Mbale na Emuhaya kauntinĩ ya Vihiga, na kauntinĩ ya Bungoma ĩseso yĩĩ ĩkatwaiw'a Wakatatũ wa aũke kyumwanĩ kĩĩ. Ĩseso yĩĩ ĩngĩ ĩkaendeea kauntinĩ ya Kilifi matukũ 24 ma mwei ũũ wa mbee, kauntinĩ ya Taita Taveta matukũ 25 mwei ũũ wa mbee, kauntinĩ ya Kwale matukũ 26 ma mwei ũũ wa mbee, na kauntinĩ ya Mombasa matukũ 27 ma mwei ũũ wa mbee. Kũlilikanwe kana ĩseso yĩĩ yambĩĩisye mũthyanĩ wa mwaka mũthelu, vala kwĩ kyumwanĩ kĩthelu kyama kĩĩ kya ODM kĩnawetie kana maũndũ ma ũsakũani kyamanĩ kĩĩ makongamĩwa kuma isionĩ sya ndũanĩ. Twĩ maũvoonĩ makonetye ũu nĩ kana mũtongoi ũũ wa Azimio la Umoja One Coalition, Raila Odinga, nũtũlile mũtĩ kanisa kwa kwĩthĩwa ũvindĩtye ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ĩendee na kũtũngana ĩtina maunĩko ma katiba ka nthĩ ya Kenya. Aineenea kanisanĩ wa ACK kũya Kisumu ũthaithinĩ wa ĩyoo, nũtũmĩie ĩvuso ĩsu kũkũlya kanisa nĩkĩ ũvindĩtye Akenya maendee kũũmĩw'a kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, koti wa ĩũlũ ũla ũetetwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, vamwe na kaũ ũla ũendee kũkitwa mũvĩanĩ wa koti wĩyũngamĩie. Raila nĩwendie kanisa ũũngame na kũtavya atongoi kana ũũ ti waĩlu, na ĩngĩ ũyũngamĩa mĩao kanisanĩ, kana ũyũngamya mĩao ya makanisanĩ moo, vala President William Ruto na ndongoi ingĩ sya kĩũteti syĩthĩĩtwe syĩtũmĩa kanisa kumya maũneeni ma kũtũla mĩao. Odinga na ũla ĩatĩanĩte na ngavana wa kaunti ya Kisumu, Professor Anyang' Nyong'o, seneta wa kaunti ya Siaya, Oburu Odinga, na kana Oburu Odinga, vamwe na ayumbe angĩ kauta, eambĩĩsya ndambũka yake lembetanĩ ya Western kauntinĩ ya Busia kwĩ ũmũnthĩ, atanamba kũtambũka kĩsũanĩ kwĩ kyumwanĩ tũendete. Twĩtiana na maũvoo makonetye Raila Odinga, nĩ kana ngavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati nĩwaleana na kĩthito kya kũmwĩw'anĩthya na mũyumbe wa Mũgirango ya Ĩtheo Silvanus Osoro, kĩla kĩambĩĩiw'e nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu. Kũatĩanĩa na valũa ũla Machogu ũmaandĩkĩie elĩ aa, eĩ na kĩeleelo kya kwĩthĩwa na kĩkalo na aa vamwe na ndongoi sya ndĩni na ndongoi ingĩ kwĩ aũke Wakatatũ matukũ 17 ma mwei ũũ. Ndongoi sya ndĩni ila ikwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kĩthitonĩ kĩĩ nĩ ndongoi ya kanisa Katoleki kauntinĩ ya Kisii Joseph Mairura, vamwe na mũũngamĩi wa kanisa wa SDA kĩsionĩ kya South Kenya Leonard Onyencha, katĩ wa angĩ. Yu Arati eseka nĩkĩ nginya oyu vai mũndũ ũnesa kwĩkĩwa mbĩnĩ kũkonĩa syĩko ithi, ayasya kana we e tayarĩ kũsembany'a na Osoro ũndũ ũla yu ũkũete nzika sya ngwatano ya kaunti ya Kisii. Twĩ o maũvoonĩ asu, nĩ kana yu minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu nũmetie ngavana wa kaunti ĩno ya Kisii Simba Arati na mũkũni wa Mũtalisa mbungenĩ nene Silvanus Osoro makomane kũneenany'a kumana na makaũ ala manakũsĩiwe syathĩnĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno ya Kisii. Kaũ ũnaumĩlile nthĩnĩ wa syathĩ ilĩ kĩvathũkany'o ila ũmombanĩtw'e nĩ ngavana wa kaunti ĩno ya Kisii Simba Arati matukũ 6 na 8 ma mwai ũũ wa mbee. Nthĩnĩ wa kĩko kya mbee matukũ 6, Ngavana Arati anavikie mathikonĩ kĩsionĩ kya Mũgirango ya Ĩtheo, vala andũ ala meũkonanw'a na mũyumbe Silvanus Osoro manathokoanisye kyathĩ kĩĩ kwa kwonelelya maangi ala manaĩ mathikonĩ aa, na ũtee na kwĩthĩwa na mawĩsa ma volisi me o vo. Machogu yu easya kũatĩanĩa na syĩko ithi atongoi ndũanĩ maneetĩkĩlanile kwĩthĩa na kĩkalo kenda kũthoima nzeve yĩlikĩla vaa. Yu kaũ nũnatumie kyama kya ODM kĩlikĩlĩĩla na kwenda kũthamw'a kwa mĩtũkĩ kwa komanda wa maovisaa ma volisi wa Kisii Charles Kassese, vala mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Edwin Sifuna, ũla ĩngĩ nĩwe seneta wa kaunti ya Ilovi, ũnawetie kana maovisaa ala me ungu wa Kassese nĩmaneelindĩtye nthĩnĩ wa kaũ ũendee kumĩla syathĩnĩ ithi syelĩ mate kwosa ĩtambya o na ĩmwe. Nĩ kĩkalo kĩla yu mũndũ wĩ ngavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati waleana nakyo kya kwĩw'anĩthw'a ena Silvanus Osoro. Kĩvuĩo kya maũvoo. Ũendee na kwĩthukĩĩsya NFM, kĩsese kyaku we Mũkamba, tea kũtũ wĩyĩw'ĩe. NFM, vaa nĩvo. Kĩvuĩo kya maũvoo. Twĩsonga na mbee nĩ kana mwolooto wa kĩ-siasa kĩsionĩ kya ũthũĩlonĩ wa sua wĩkwatĩwa kũalyũka ĩtina wa ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaũntĩ ya Kakamega Wycliffe Oparanya kũmũthokya seneta wa kaũntĩ ĩno Doctor Boni Khalwale mũsyĩ kwake Mabole na kwonany'a ndalili sya kũkwatĩanĩa na kĩ-siasa. Seneta Khalwale e wa mbee kũneenea ũndũ ũũ na aandĩki ma maũvoo, nũwetie kana oonie ne waĩlu amũvikie mũtongoi ũũ wa kyama kya ODM, na ũla Khalwale ũkwenda amũkwate mbau kĩthitonĩ kya kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana wa kaũntĩ ĩno ya Kakamega ũsakũanĩnĩ mũnene wa 2027. Khalwale nũtangaasie kana nĩmew'anie na Oparanya kũthũkũma ĩmwe nĩ kwondũ wa vata wa maendeeo ma kaũntĩ ya Kakamega. Kwoou Oparanya ayathana kũthũkũma nake ũ Khalwale vamwe na kũmũtetheesya kwosa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana ũte na kwĩthĩwa maumĩte nthĩnĩ wa mĩlengo yĩ kĩvathũkany'o ya kĩsiasa. Kĩvuĩo kya maũvoo. Na twĩkunĩkĩla maũvoo kuma isionĩ sya ndũanĩ, mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Kitui ya Ĩtheo Rachel Kakinyamai nĩwaweta silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩyaĩlĩte kũĩkĩĩthya sukulu syonthe sya mũsingi nĩsyeethĩwa na junior secondary kenda kũola mĩendo mĩasa ĩla amanyĩw'a methĩĩtwe maithi kũkwata masomo. Kaki aneenie kĩĩ nthĩnĩ wa kĩathĩ kĩmwe kĩla kĩtwaĩĩiw'e wodinĩ ya Mũtomo Kĩbwea, vala ũwetie kana amanyĩw'a aingĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Kitui methĩĩtwe maithi mĩendo mĩasa kũkwata masomo moo, na nũkwĩthĩwa aineena na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu kenda kwĩkĩa mawalany'o maĩlu kũkonya kĩsomo kya junior secondary. Mahali ambapo pana shule ya primary kunafaa kuwa na JSS. Na hiyo ndio nitaongea na Mheshimiwa Machogu, ni rafiki yangu, nitatembea kwa ofisi yake, nimwambie watoto wa kwangu, Mheshimiwa Machogu, wanaumia kwa kupanda milima, kwenda kwa mabonde, wakitafuta JSS. Tunashataka shule zetu zote zikiwa zaidi ya 200 ziwe na JSS. Sisi kama Kitui South, sisi ni watu wa serikali. Kutoka miaka 10 ambayo imepita na kuanzia saa hii, tuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Ndani kabisa. Kwa sababu hiyo, nataka kusema hakuna vita ambayo italetwa hapa. Rais wetu hataki vita, ako busy akifanya kazi ya maendeleo ya kwetu. Hataki kuona mtu anajiona ni mkubwa kuliko mwingine. Mimi si mkubwa, mimi ni mdogo. Na nikiwa mdogo, ndio hawa watu watafaidika. Kila mtu akijiona bosi hapa, tutakuwa na shida kubwa sana. Mtu asitukane mwingine, na mtu asituonyeshe yeye ni mkubwa kuliko sisi. Sisi wote tumepewa nafasi ya kwenda kuchukua maendeleo kutoka huko kuleta hapa. Mimi nitaenda nichukue kule kwa serikali kuu, nilete hapa. Nitafanya kazi ya ubunge ile ambayo nimechaguliwa katika serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo, sitaki vita. Kĩvuĩo kya maũvoo. Na maũvoonĩ angĩ kuma va kauntinĩ ya Makueni nĩ kana David Musyoki Mbeneka, kuma sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kalulu, ũla wĩ ũtũinĩ wa Kalulu, Kuyethange, va kaunti ya Makueni, Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua, na anakwata grade ya A minus. Nũkũweta kana akaema ũkwata ũtethyo wa scholarship kuma silikalĩ ya kaunti ya Makueni. Kwa ngelekany'o, kana vengi wa Equity, mashirika ũndũ ũmwe na andũ ma ngoo ya ũlau, wĩthĩwa ndoto yake ya kũi kũsomea kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Ilovi ya Vũnyangũka. Aineena kavindanĩ kaa ũmũnthĩ wa amũka nthĩnĩ wa sukulu ũũ wa Kalulu, no kenda kũsomethya kĩvalũa ta mwalimũ wa asyai, kenda akwate ilovia sya kwĩyũmbany'a o ũndũ ũmwe na sya kũlika kĩmanyĩsyonĩ kĩnene. David Musyoki nĩwaweta kana kethĩwa ti scholarship wakwatie form 1 na form 2, wĩthĩwa ataamina sukulu wa sekondalĩ, ũndũ ũla ũũtuma aendeea na kũmantha scholarship kenda vau ĩtina avikĩĩe na kũvetanga mwĩkusyo wa thĩna ũla wavikĩĩie na kwĩkusĩsya mũsyĩnĩ woo. Maũvoo aa tũmbanĩtwe nĩ Harrison Mũsoa Mwendo. Nĩmaũngamie kũmũvĩa mbesa. Na we nũnasomie amina form 4, akwata A minus. Tondũ mami ndĩvivi sukulu syetũ, sukulu sya convertiwa syatw'ĩka mbesa. Ndyũkũlya nĩ ngavana Mutula angwate o kw'oko na Equity, ma scholarship nĩ syana na ala mena ngoo ntheu. Kwoou nĩvatonyeka ngaema ũthi university in case ngaema ũkwata scholarship. Nĩ Masanja kĩoko tene, vala kĩvuĩo kya maũvoo kĩthokie ũtũinĩ wa Kalulu wadinĩ ya Thange mũsyĩ kwa Musyoki David, mũmanyĩw'a ũla ũnakwatie grade ya A minus, aisomea sukulunĩ wa ndũanĩ kana day school, na kũtia kĩsio kĩima vyũ kĩsaanĩtw'e o na kũtw'ĩka nĩ mwana wa mũsyai ũmwe, Eunice Mbene Kanyamai, ũla wĩ na kyalya kwa matukũ na ũkwasya ndatonya kwona kana kũĩva ilovia sya kĩmanyĩsyo kĩnene kwĩsĩla thĩna ũla manawonie sekondalĩ o ta ũũ. Numĩte ũtũinĩ wa Kalulu, ward ya Thange. Inyia David Musyoki, ũla ũnakwete marks nini, ũnakwete marks ya, ũnakwete A minus, na nũokie alika form 1, akwata scholarship ya kuma form 1 nginya form 2. Na woosa kwĩthĩa yu kuma yu form 3 ninyie na ng'ana o ũndũ ngũkũĩva fees. Na nĩnaminie form 4. Mang'ang'ana mandĩvĩsye fees, nasoma o na thĩna, na mwishowe nasomie. Nĩnatetheeiw'e nĩ principal wa sukulu, tondũ makwatie mamĩndĩvĩe fees kũu sukulu syetũ, sukulu sya convertiwa syatw'ĩka mbesa. Musyoki David, kĩokonĩ kĩĩ amũkĩte ayũmbany'a ũsemba vaya sukulunĩ wa ndee wa Kalulu kũsomethya. Ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya principal wa sukulu ũmũmanthĩte ya kũkwata ilovia sya kwĩyendeesya, na yu asya kana ndoto yake kĩmanyĩsyonĩ kya Ilovi nĩ kũema kwĩanĩa kethĩwa ndetetheka. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩnakwatie grade nzeo, ĩla nĩ A minus, na kwoou nĩĩa ngavana wa kaunti yitũ ya Makueni Mutula, Equity, na andũ ma ngoo ya ũleu mandetheesye na scholarship, nũndũ ndikwona asyai matonya kũ access fees wa university. Kwoou nĩvatonyeka ngaema ũthi university in case ngaema ũkwata scholarship isu. Kwoou nĩngũmwĩĩa vatonyeka mũnengwe scholarship, nĩtonya ũsoma, nĩkwata dream yakwa ĩtatwa kũtw'ĩka yaw'o. Na nĩva nendaa nĩtw'ĩka nenda ũthi pursue course ya aeronautical engineering. Kwoou nĩngũmwĩĩa vyũ vatonyeka mũnengwe scholarship. University nenda ũthi Nairobi University. Tumaalũkĩte na Musyoki David aithi kwambĩĩa thayũ wake mweũ wa kwĩtwa Mister nzyĩmanĩ ya kũmantha o nongo thayũ mũseo. Nĩwamendea andũ angĩ mũsyĩ mũthenya mũseo na andavya kana kwĩthĩwa mwalimũ sukulunĩ ũnasomeaa wa Kalulu nĩ ĩvuso ya vata mũno thayũnĩ wake, vala watũngĩe alimũ na ene nthĩ kĩsionĩ kĩu mũvea mũnene kwondũ wa ũmwendea moseo. Nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nũmbonekanĩie sukulu yatona ũnenga wĩa wa ũsomethany'a vu, nĩ kana ndone kwĩkwatya o kĩndũ kya kwĩyũmbany'a ndithi sukulu kya kũĩva school fees. Kĩvuĩo kya maũvoo kuma ũtũinĩ wa Kalulu wadinĩ ya Thange vaa kaunti ya Makueni, nyie nĩ Kyawa Mũsoa. Harrison Mwando. Ĩndĩ twĩ na wĩkwatyo kana David nũkũkwata scholarship kana mũndũ wa ngoo ya ũlau ongamĩe kĩsomo kyake kya university. Kĩvuĩo kya maũvoo. Mbee wa kwina kĩvuĩo kĩĩ kya maũvoo, mwĩthukĩĩsya ano no amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye nthĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Amanyĩw'a mbee wa milioni 1.4 ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka ũthelile kwĩ ũmũnthĩ meĩkwatĩwa kũlika sukulunĩ sya sekondalĩ ila manetĩtwe. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwĩ ũmũnthĩ eĩkwatĩwa kũtongoesya ĩseso ya kũandĩkĩthya amemba eũ ma kyama kĩĩ kauntinĩ ya Busia. Na ngavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati kũleana vyũ na kĩthito kya kwĩw'anĩthw'a e na mũyumba wa Mũgiregango ya Ĩtheo Silvanus Osoro, kĩla kyambĩĩiw'e nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu. Mũthya wa kĩvuĩo kya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku nĩ saa 3 sya kĩoko saa 4. Nĩsyokethya na maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Nye nĩtawa Irene Nyamai. Kĩu. Kĩ kĩvuio kya maũvoo kya NFM.